Bagaimana nih? Bola balong jato lai, antua su batarea. Masuk. Karingat lai. Main-main santai tu. Iya tu. Tapi lama. Kalo itu poli pung baru. Makanya, jang tau istirahat lama. Seng, antua Cigi dapa dengar sampe sini. Eh, karas e. Se tu bagitu sa. Backhand itu salah orang. Salah orang, Pak. Bagus. Bagus, Omon. Tembak. Ayo ini. Pulang. Masuk sekali lagi. Ini mau suruh satu kali datang, rumus dua kali. Pak John pulang tarus, sudah bermain terus, kan? Ayo, ayo pulang. Maksudnya, ayo siap-siap. Woi. Lah itu gue main. Beta harus bermain barang 2 minggu saja. Tikus-tikus balasan. Panggil kucing-kucing. Hei! Jang pele. Masuk, masuk, masuk. Tadi harus ambil, harus. Terlambat hari ini, Kak? Seng, start jam 11, kan? Iya. Oh, udah jam 11? Iya, abis katong sewa 1 jam saja sini. Oh, ini nanti setelah ini sewa 1 jam. Seng, dia sampe jam 10. Katong sewa 1 jam. Barang kan talalu banya. 1 jam tuh bisa dua kali main. Bisa tiga juga. Iya, kalo capat tiga, tapi kasiang rata-rata tuh dua kali main. Palang-palang. Ada di muka kosong itu. Maeng ini kan lia-lia tampa kosong saja, jang talalu iko nafsu. Nafsu di atas ranjang aja. Aduh, aku gimana? Aduh, tiga kali, Bos. Luis kaya ser oyang ka? Hah? Iya. Habis kita banyak orang, kita harus sewa juga sejam. Enggak, siapa yang masuk Valentine? Iya, sama dosen-dosen, sama dosen Unpad. Main panggil. Hah? Main panggil lebih fresh. Iyo. Main malam tuh udah. Bilang capek. Udah capek lai, bos. Susah tidur kalo main malam. Ada, berapa poin itu, ah? Jadi, 7.500. Permainan ini kan ketangkasan, lama-lama main kan jadi bagus. Pukulnya bunyi. Kalau yang bener kayak pok. Kemarin ya. Ya, Pak. Oke, bawah belakang ya. Ya, swasta, buka konter. Ayo, sapa-sapa. Ih, sama deng sabla e. Iyo, sama deng sabla. Terlalu banyak biasanya. Ini 17 orang. Biasanya 13. Ini dikasih di bawah, kalau di klub saya biasanya pemain-pemain daerah. Di Wiki. Eh, pulang sudah, datang jam bagini. Main di mana? Ya. Main di mana? Juara. Oh iya, iya. Bisa, bisa. Terima, ya. Ada orang yang di rumah. Pake ZX apa ZZ tadi? Yang ini. Ini. ZX. ZZ. Siap, siap. Kapan ini? Enggak, beli. Kapan maksudnya kok mana ini? Itu. Sudah sebulan. Oh iya, biar nggak baret ya. Trek yang sangat berat, masking. Sama agak berat kan, seperti ini. Oh iya. Padahal kepala berat kan ini padahal? Iya, maksudnya tambah lagi supaya agak. Supaya kan kita ngambil bola kan sering-sering ini garuk-garuk gini kan. Iya, benar. Sudah kayak cicing. Iya, supaya. Iya, benar. Baret-baret. Ini aja enak kok. Iya, enak. Berat kepalanya. Hah? Kalau nggak ini mau yang itu, 88D kan ada yang baru. Iya. Seri merah putih. Ah, merah putih. Ini kan diciptakan buat single, kan? Posisi ganda juga, Kak. Iyo. Iya, iya, siap, siap. Sudah, jadi lai. Itu setengah mati. Ah, tahu sekali dulu. Bikin suara, apa dulu? Apa dulu sudah?